Croeso mawr I bawb I glywed am Heneb. Fy enw yw Carol Bell, a fi gydaeddus Heneb, Ymddiriedolaeth Archaeoleg Cymru. A gysyn ni'n ffurfio fel sefydliad cenedlaethol rhyw flwyddyn yn ôl, ac felly roedden nhw'n teimlo bod yn amser da I fod i'r Eisteddfod I ddweud rhywbeth am Heneb ei hunan, yn ogystal â rannu gyda chi rai o'r prosiectau archeolegol pwysig dyn ni'n gweithio arnynt ar y funud. Ddoe, fe gesoch chi gyfle I glywed am ddargyfyniadau newydd o gwmpas ardal Wrecsam, ond heddiw byddwn ni siarad am Gymru gyfan. Ar ôl I fi ddweud ychydig eiriau am beth yw cwmpas gwaith Heneb, byddaf yn trosglwyddo'r awennau un pennaeth archeoleg, John Roberts, mwyn iddo fe ddisgrifio rai o'r prosiectau archeolegol mwyaf diddorol. Byddaf fi'n dod nôl wedyn ni I gloi gan siarad am sut rydym yn ymgysylltu cymunedau a'r gorffennol, a gobeithio yn gweithio I sbarduno diddordeb archeolegwyr y dyfodol. Mae Heneb yn elusen annibynnol sy'n gwarchod, ymchwilio, cofnodi a hyrwyddo amgylchedd hanesyddol Cymru. Ar cyntaf o Ebrill blwyddyn diwetha, unwyd y pedair Ymddiriedolaeth Archaeolegol hanesyddol yng Nghymru I ffurfio Heneb. Gan adlewyrchu'r bedair Ymddiriedolaeth flaenorol, a oedd hefyd yn elusennau, mae gan Heneb bedair ranbarth, Clwyd Powys, Dyfed, Morgan Gwent a Gwynedd. Mae gen I swyddfeydd ym mhob un o'r ranbarthau gydag arbenigwyr archeolegol profiadol ym mhob swyddfa, a gyda ychydig o 80 o staff ar draws Cymru. Mae beth mae Heneb yn gwneud? Wel, I ni'n reoli'r cofnodion amgylchedd hanesyddol sy'n cynnwys mwy na 25,000 o safleoedd archeolegol a hanesyddol yng Nghymru. I ni'n darparu gwasanaethau cynllunio archeolegol, a hefyd gwasanaethau archeolegol masnachol I ddatblygwyr, adeiladwyr tai, seilwaith a chwarelwyr, enghraifft. I ni'n cynnig cyngor ar reoli treftadaeth ac ymgysylltu â chymunedau a gyrfyddolwyr trwy genhadaeth am ein prosiectau. Mae graffeg prysur hwn yn dangos cwmpas gweithgareddau'r Heneb mewn ffigurau. Yn ystod ein blwyddyn gyntaf fel sefydliad cenedlaethol, gweithiodd Heneb ar 353 o brosiectau archeolegol ar draws y wlad, a dros 1,000 o ymgynghoriadau reoli treftadaeth. Gwnaeth aelodau cyhoedd dros 500 o ymholiadau i'r cofnodion amgylchedd hanesyddol, bron 2 bob dromar gwaith, achos yn bron 7,500 o ymgysylltiadau personol ag aelodau'r cyhoedd. Cynhaliw dros 100 o digwyddiadau yn y gymuned, teithiau cerdded, sgyrsiau ac arddangosfawr, a rydym hefyd yn asesu tua 90 o geisiadau cynllunio bob dydd. Mae darparu'r gwasanaethau archeolegol ddatblygwyr yn ran gynyddol o'n gwaith. Gyda dim weithiau yn archeoleg fasnachol, ac ers 1990, mae casglu digodaeth archeolegol wedi bod yn rhan anmacsold o'r broses gynllunio yn y Deyrnas Unedol. Ni fydda'n rhy gryf I dweud bod y ffydd gwaith yma o dan nawdd datblygwyr a'i ansawdd wedi llawdryddiad yn ddealltwriaeth o'r gorffennol yn y Deyrnas Unedol. A mae hyn wir o Gymru heddiw. Erbyn hyn, mae chwarter o archeolegwyr y Deyrnas Unedol yn gweithio mewn cwmnïau fel Heneb, yn hytrach na mewn prifysgolion, gan gynhyrchu entrwm o dros 2 miliwn o bunnau yn blynyddol i'r economi Prydain. Yn fwy pwysig na'r dyn, mae hyn wedi profi fod yn ffordd dros effeithiol dros ben o hyrwyddo ymchwil archeolegau o safon Either. Felly mae archeoleg nawdd datblygwyr yng Nghymru yn ran hanfodol o ddarganfod a chadw ein treftadaeth archeolegol, tra'n cydnabod yr angen I hyrwyddo adeiladu tai a seilwaith.
Roedd gan y bedair ymddiriedolaeth hanesyddol dros hanner can mlynedd o brofiad yn y maes hwn, gydag arbenigedd ranfarthol dwm. Mae Heneb wedi etifeddu'r profiad yma, ac ochr yn ochr â chynnal y cofnodion amgylchu hanesyddol yn darparu gwasanaethau i ddatblygu. Mae'r system hon yn unigryw i Gymru, ac mae gan Heneb ethos gwasanaeth cyhoeddus cryf. Ac yn ein barn ni, mae'r dal Gymreig yma yn ein galluogi i gyflawni raglenni cenedlaethol yn ogystal ag ymgysylltu yn wyllt gyda'n cymunedau. Rydym yn rhagweld y bydd incwm cynyddol yn deillio o ddatblygwyr yn y dyfodol, yn ein galluogi i ariannu mwy o ymchwil gwreiddiol, i ddatgilyn gorffennol, ac i ddyfnhau ein cysylltiad o'n cymunedau. Yn 2024, cynhyrchodd Heneb incwm o 3.8 miliwn o bunne, gyda 57% yn dod o archeoleg masachol. Ar ôl sôn am beth i ni'n wneud a faint o incwm mae'n ei gynhyrchu, esbonio fe'n fyr nawr ar y symud dros brau sefydliad archeoleg cenedlaethol. Yr yswm gyntaf oedd i gynyddu cystadleurwydd, cryfhau safle Heneb pan yn cynnig am gontractau trwy ddefnyddio ein pednoddau yn fwy effeithlon ledled Cymru. Yr ail oedd i hwyluso rannu arferddorau ar draws ein rhanbarthau o'n fwy effeithiol a throsglwyddo gwersi o un randag i'r gweddill mwyn aros yn gystadleuol. Y trydydd, unwaith eto pwynt ar arfa, i fod yn bartner mwy dreiniadol a chyfartal gyda unedau archeolegol eraill pan fod angen cydweithio i greu timau cloddio marion. I roi mewn cyd-destun, yma rwy wedi cymharu Heneb a Mola, Museum of London Archaeology, ac Archeoleg Wessex o ran incwm. Mae'r cwmnïau hyn, sydd hefyd yn elusennau, wedi gweld lefelau uchel iawn o incwm dros y 4 blynedd ddiwethaf. Mae hyn yn adlewyrchu gweithio ar HS2, prosiectau adeiladu ffurf a seiwaith mawrion, ac yn achos Mola, y gwaith ail-adeiladu cyson yn Ninas Llundain. Yn fras, mae Heneb tua chweched o faint yr elusennau Saesnig hyn o ran ryfel, felly mae digon o le gyda ni dyfu wedyn ni. Ond yn ôl at yr ysymeg am byned, roedden ni am i Heneb weithredu ar raddfa genedlaethol mwyn cynorthwyu archeoleg yng Nghymru a dod â llais arwyddocaol a'r treftadaeth. Roedd hefyd yn bwysig cynnal yr arbenigedd ranbarthol a'r darpariaeth gwasanaeth daclonoledig a wedi bod yn nodwedd o'r bedair ymddiriedolaeth unigol. Un bydd yn ymarferol uniongyrchol yw bod Heneb nawr yn gallu disodli mewn technoleg ddigidol yn fwy effeithiol, trwy bod yn gwmni mwy o faint a rhannu adnoddau ar draws Cymru gyfan. Rydym wedi rannu swyddogaethau corfforaethol fel cyllid, adnoddau dynol a datblygu busnes ar draws Cymru hefyd, gan osgoi dyblygu. Y maes olaf o glir amlwg yw rannu arferion a dulliau dwrau o weithredu roedd wedi cybwyll eses. Daw ganfeb uned ceder yn Ymddiriedolaeth arferion dwrau o wahanol fathau i'w rannu ar draws Cymru, ac mae hyn yn gwneud Heneb yn gryfach na chyfanswm y 4 cwmni hanesyddol. Ar ôl i ni ymgorffori, dyma lun o fwrdd Heneb yn ei gyfarfod pontaf yn y Trathen. Doedd Steffan William ddim yn gallu bod yno yn bresennol mewn person yn anffodus, ond mae lluniau nhw ar y gwaelod. Drwy gydol y broses i sefydlu Heneb, sicrhaodd aelodau'r bwrdd a'r staff ein diri cadw randdeiliau fel cadw o'r Comisiwn Brenhinol yn gyfredol â gyfrifiadur. A un o'n nodweddiadau pwysicaf bwrdd Heneb yw bod gennym siliau amrywiol tu hwnt i archeoleg, eraill treftadaeth, a phrofiad o'i lywodraethu elusennau ar y bwrdd. Rydym yn ffodus bod yn unig un ond 2 gyfrifydd siartaredig, mae un o'n nhw yn y cefn fan'na, ar y bwrdd, mae nhw'n bobl bwysig i gadw'r arian yn gymwys. Mae gyda ni mewn cyfathrebu
yn gryf hefyd, drwy Steffan Williams sydd yn gweithio yn yr ardal hon. Mae'r iaith Gymraeg wedi chymys yn dda yn bwrdd hefyd, gyda 3 ohonom wedi ei magu mewn cartrefi Cymraeg, a 3 arall wedi dysgu Cymraeg i lefel uchel o regular. Gallwn fynd ymlaen, 2 o wybodaeth am Genedigaeth amgylcheddol, 3 yn gymwys ar fensiynau hyd yn oed, ond pob un o'r bwrdd wedi ynrwymo at egwyddorion amrywiaeth a chynwysiant, diogelu, ac i ddarparu'r llywodraethiant gorau posib i Heneb. Unwaith y penodwyd ein prif weithredwr Richard Nichols sydd yn y blaen, y bu'n siarad ddoe, cymerodd rywch dîm reoli sap yn fuan, ac i lansio ein strategaeth sydd ar gael ar-lein ar ein gwefan, daeth y cwmni cyfan ynghyd ym mis Hydref yn Aberystwyth i ddod i adnabod ein gilydd yn well a sefydlu un diwylliant ar draws Cymru. Nawr, diwedd nawr, gallwn droi at enghreifftiau diddorol ar draws yr oesoedd ac ar draws y wlad i ddangos sut rydym yn gweithio gyda noddwyr, partneriaid, gwirfoddolwyr a chymunedau. Bydd ysgwyddo felly John Roberts yn pennaeth archeoleg sydd yn gweithio yn swyddfa ym Mangor a fydd â fi nôl ar y diwedd i roed ychydig geiriau am sut ni'n ymgysylltu â chymunedau sydd o dan oruchwyliaeth Zoe Arthurs yn ein swyddfa yn y Trallwch. Diolch, John. Thanks. Y prosiect cyntaf dwi eisiau siarad amdano yw ein prosiect tirwedd gweith newydd. Y prosiect amlflwyddyn hwn wedi ymchwilio i ffenonesau'r cerrig a defnyddir ar gyfer cynhyrchu bwys tebyg grŵp 7 uwchben Llanfair Fechan a Phemau Mawr, ymhen gogledol Cadwy mynyddoedd ac arnedau. Roedd y gwaith yn cynnwys cloddiadau bach gyda cyfraniad ac ymgysylltiad ffydd gan y cyhoedd. Mae prosiect, sy'n rhedeg o fis Ionawr 2020 i fis Rhagfyr eleni, yn cydweithrediad a chynllun partneriaeth tirwedd gathneddau a ariennir gan gronfa treftadaeth y loteri genedlaethol. Gyda'i gilydd, mae adnoddau cerrig uwchben Phemau Mawr a Llanfair Fechan yn ffurfio tirwedd helaeth sy'n gysylltiedig ac ynghyrchu bwys neolithig o bwysigrwydd cenedlaethol. Mae'r bwys a cynhyrchyd o garreg yn yr ardal hon wedi canfod ar draws llaweg o ddeheugyr Prydain. Hyd yn hyn, ychydig iawn o astudiaeth archeolegol sydd wedi bod ar y ffenomen hon. Mae slaig hon yn dangos ar y gwydd olygfa o ddinas y bryn nodegydd uwchben Llanfair Fechan, sef grigiad microdiorid a defnyddir ar gyfer cynhyrchu bwys carreg neolithig. Dyma un o sels ddeuoliad yn yr ardal lle mae grigiadau carreg hadall ar gyfer cynhyrchu bwys. Defnyddiwyd yn holl ffynonellau o'r garreg arbennig hon ar gyfer gymenu bwys gan y bobl neolithig a oedd yn byw yn yr ardal, ac mae un safle lle roedd pobl yn byw hefyd yn cael ei ymchwilio gan y prosiect. Ar y dde, mae'r ddelwedd yn dangos y golygfa o'r awydd o wirfoddolwyr yn cloddio ffos i ymchwilio i wneud bwys yn y sgriau y droed dinas. A dyma wirfoddolwyr yn cloddio hysau prawdd, yn cloddio i lawr fesul haen nes cyrraedd y doddodion rhewlifol naturiol a maluddion bwys yn cael ei badio fesul haen ar gyfer hobs bws prawdd. Daeth y cloddiadau o hyd i ddigon o dystiolaeth o gynhyrchu bwys carreg. Naddion o fraslun siacio oedd y rhan fwyaf o'r deunydd a ddarganfywyd sy'n dystiolaeth o'r cam cyntaf wrth gynhyrchu bwys garreg. Mae llun dde uchaf yn fraslun sydd, fel y gallwch weld, hyn yn dda. Prosiect nesaf ydy y Genedigaeth cerbyd Sir Benfro, yn dilyn darganfyddiad trysor ar Ha yn 2018 gan Sîm Hwyrydd Metal, datgelodd cloddiadau
rhag arweiniol gladdfa cerbyd yng nghanol Heneb gylchol, wedi lleoli ger mynedfa gair ffentydd oes haearn nad oedd yn hosbis hyd yn hyn. Trwy prosiect partneriaeth a arianwyd gan drwy gronfa genedlaethol Loteri Cymru, Cadw ac yn Beifa Cymru, cwbl hawdd cloddio'r Heneb claddu a chodi fudiadau'r cerbyd mwyn cadwraeth yn 2019. Cyfoethogydd cloddio siampl o phosib y gair ac arolwg pellach dealltwriaeth o'i chyd-deistyn yn y tirwedd. Gwnaed ffilm gan bobl ifanc trwy bartneriaeth archeoleg Sir Benfro. Mae Ymddiriedolaeth Cymru wedi capal a darganfyddiadau ar gyfer casgliad cenedlaethol Cymru. Mae prosiect bellach yn cael ei arwain gan Mel Giles o Brifysgol Manceinion mewn partneriaeth ac Ymgeifa Cymru a Heneb. Yn ddiweddar, dyfarnwyd grant o 1.4 miliwn gan Cyngor Ymchwil y Celfyddydau a'r syniaethau i'r partneriaeth hon ar gyfer prosiect 5 mlynedd gyda'r nod o wneud y mwyaf o fydd cyhoeddus a gwerth academaidd y gladdfa cerbyd yn Sir Benfro. Bydd gwaith Heneb nawr yn ganolbwyntio ar ddadansoddi ar ôl cloddio, cynhyrchu adroddiadau a gerfer monograff prosiect, mynychu gweithgorau, gyfarfodydd, rhanddeiliad a chyfrannu at weithdai a chynadleddau. A dyma rai o ffitiadau ceffylau harth a ddargan fywyd ynghyd a chledydd olwynion y cerbyd. Y prosiect nesaf ydy Dinas Dinlle cloddio Bryngau sy'n erydu. Mae'n Dinas Dinlle yn safle Bryngau mewn lleoliad arforfdirol dramatig sy'n wynebu gorllewin 8 km i de o Gaernarfon. Mae wedi leoli ar fryn amlwg o drith rhewlifol sy'n codi ychydig dros 30 medr uwchben a gwasadau arforfdirol cyfagos. Mae'r safle wedi ei gofresi fel Heneb o'r arwyddocad cenedlaethol ac yn safle o hydordeb gwyddonol arbennig, oherwydd bwysigrwydd y gwaddodion rhewlifol. Mae'n eiddo i'r ymddiriedolaeth genedlaethol. Mae Bryngau yn cael ei cholli oherwydd erydiad gweithredol ar yr ochr orllewinol. Os bydd y cyfraddau erydiad presennol yn parhau, gallai'r gair dyfan cael ei cholli o fewn y 233 i 583 mlynedd nesaf yn ôl ei cyfriadau. Cychwynwyd prosiect ymchwilio Cherish yn 2019, dangosir ei partneriaeth ar y dde, gyda gwaith archeolegol yn cael ei wneud gan Heneb. Dyma lun awyrfetigol o'r safle yn ystod y gloddiadau 2021, a mae gallwch weld pa mor agos yw'r safle i ymyl y clogwyn. Dyma rai o gwrthrychau a gafodd ei hadfer o'r cloddiad. Mae darn arian aloi copper yn Numis Diocletian sy'n dyddio o'r cyfnod 294 i 305 ôl Crys. Mae tŷ crwn yn ardal un bellach wedi gyffuno ac yn hygyrch, gyda gwybodaeth addysgol wedi gosod. Mae rhaglen dyddio diodicarbon wedi cwblhau gan gynnwys dyddiadau o oes haearn diweddar i oes gyfeinig. Y prosiect nesaf ydy Pont Gysylltu. Mae Heneb yn darparu cefnogaeth archeolegol i prosiect amlflwyddyn ymddiriedolaeth Afon y Gamlas o wethiannau a chynnal a cadw yn safle treftadaeth y byd UNESCO Trafod Ffwrdd yn Cysyllteth. Rhoddodd y penderfyniad unwaith mewn degawd o dreinio camlas o draffon stŵr gyfle i archeolegydd ar amgylch ymddiriedolaeth Matt Thomas wneud arolwg ffotogrametrig o dŷ mewn ystwythdir. Treuliodd Matt 3 diwrnod yng nghafon y draffon stŵr yn tynnu dros 4,000 o ddelweddau,
Mae'r model yn dal manylder megis bothau unigol a hyd yn oed cryfed top o dan y llwybr tynnu crog. Bydd y model ac amrywiaeth o gynlluniau orthograffig delweddau sy'n dangos y draffon sŵr o wahanol onglau heb bersbectif yn debyg i fersiwn ffotograffig o gynllun pensaill, yn cael ei ddefnyddio gan beirianwyr CRT i gwblhau eu hasesiad cyflwr o strwythydd heb oedi pellach i draffig cychod a draws y draffont dŵr. Yr unig her sy'n wedyn yn sut orau i weld y delweddau terbynnol. Mae un ddelwedd orthograffig sy'n dangos gib cyfan o chwarisaf o llwybr, tynnu yn 650,000 pixel o hyd a byddai'n llenwi mwy na 200 sibalen o bapur A5 wedi osod o'i deffau i'r diwedd heb ai wedi argraffu. A dyma mae Thomas ar waith. Byddai'r cadeirydd ddim yn wirfoddoli sefyll yn y cafn hwn am drydiau. Ond cysylltu model 1 sy'n dangos llonydd o'r model 3D, fel caddau'r gwylwr yn sefyll yn y cafn. Y prosiect nesaf ydy'r abati dinas Basing yn y Sir Blinks. Mae hwn wedi bod yn un o brosiectau allweddol Heneb dros yr ychydig blynyddoedd diwethaf, ac mae'n enghraifft o fanteision cydweithio. Trwy drafod a pharc dyffryn maes glas a ymgynghori a chadw, llwyddom i gylunio prosiect i gloddio amgylchoedd yr abati i liwio dehongliad newydd ar gyfer parc y dyffryn, gyda chanlyniadau aniswyr. Roddodd y prosiect hwn gyfle hefyd i wirfoddolwyr a myfyrwyr lleol gymryd rhan ein cloddio a mynychu amrywiaeth o weithdai siliau archeolegol a sgwrsiau bwlch o ffea. Nod y podiadau yn 2023 oedd nodi maint posibl i cyfadeilad mynachlogaidd. Fe wnaeth ondom o hyd i rywfaint e weithgarwch canoleisol bod y rhan fwyaf ohoni o gyd-destunau wedi tarfu sy'n gysylltiedig a dymchwel yr abati yn ystod y diwygiau. Both bynnag, fe wnaeth y werthusiad nodi gweithgaredd Rufeinig Brydeinig o amgylch yr abati yn dyddio o diwedd y ganrif gyntaf i ddechrau ail ganrif ôl Crist. Roeddem yn disgwyl canol oesol ond nid Rufeinig Brydeinig. Nod cloddiad 2024 oedd datblygu dealltwriaeth o'r darganfyddiadau newydd hyn drwy dargedu cloddiadau mwy dros yr ardaloedd phenodwyd gweithgaredd Rufeinig Brydeinig posibl i'r de o'r abati. Nododd ffos bresenoldeb o leia 3 thŷ crwn yn ogystal a gweithgaredd cyn hanesyddol posibl arall a ffos amddiffynol ddiweddarach a oedd yn cael ei defnyddio yn y cyfnod canol oesol. Un o'r nodweddion mwyaf amlwg oedd aelwyd wedi leinio a cheryd ymgorffori carreg cots a phen gwasad. Mae'r gwrthrychau a adferwyd o tai crwn yn awgrymu ei bod wedi cael ei meddiannu o diwedd o'r oes haearn hyd at dechrau cyfnod Rufeinig Brydeinig. Mae arteffectau yn cynnwys mawnt sbisial ac amrywiaeth o nwyddau caen Rufeinig. Mae'r canfyddiadau'n awgrymu cresenoldeb drwg o dau o cysylltiadau masnachu sylweddol a Rhufeiniaid a oedd newydd gyrraedd yr ardal. Ymddengys bod y bobl a oedd yn byw yma wedi elwa o gresenoldeb Rufeinig trwy fasnachu a nhw yn hytrach na chael ei gothrymu. Mae'n debyg bod ystau'n roses ddargan bywyd yn ddiweddar yma ger Wrecsam yn ddull o ba fath o fasnach a allai fod wedi digwydd. Mae mwy a mwy dystiolaeth yn dangos bod Rufeinig wedi dod i Prydain ac i Gymru yn benodol am betalau, yn enwedig chlwm. Roedd ganddynt
alw a nirlawn am blwm ar gyfer y dibellau a'r cafnau a ddefnyddir mewn baddonau fel yr un sydd newydd ei gloddio yn Pompei. Ac mae tystiolaeth arall o Gymru hefyd yn awgrymu bod diwydiant ffwm Rhufeiniaid wedi sefydlu'n gyflym ar ôl i lengoedd Rhufeiniaid gyrraedd Prydain yn 43 o Crys. Ac yn sydd oddi ar y wasg, mae Heneb newydd darganfod cei canoloesol yn Island House yn Llanawcarn, Sir Caerfyrddin, y cei canoloesol cyntaf i gael ei gloddio yn Gymru. Mae'r gwaith cloddio presennol yn cael ei noddi fel rhan o'r gwaith ar adfer Island House gan Philip Bond a Stephen Kirkwood o Island House Restoration Limited. Mae coed yn o Island House yn dyddio'n ôl i 1437 o Crist yn seiliedig ar dyddio cychwyn coed dendrocronoleg a dyddio radiocarbon. Mae ceiau canolisol eisoes wedi cloddio mewn porthllagoedd mawr yn y DDI fel Llundain a Bryse. Roedd dod o hyd i un yn Halachan yn diffyn o syndod. Adeilagwyd y cei cyntaf yn ei ddeuddegfed neu'r 10 ganrif ar 10. Mae'r darganfyddiad hwn yn gwneud i ni ailwerthuso pwysigrwydd Halachan o fewn crwydwaith masnachu ynysoedd Prydain yn yr oesoedd canol. Bydd llawer mwy yn digwydd yn y dyfodol agos a byddwn yn cynnal cloddio yng nghasbell dinas Brân yng nghanol mis Medi. Cadwlygaid am fyw ar hyn yn y rhian. Diolch am eich gwrandawiad, hoffwn nawr does lwyddio i yn ôl i Tare. Diolch yn fawr iawn. Ni wedi cael bledd wrth drywed am y gwaith mae John a'r tîmau o gwmpas Cymru yn gwneud. Mae'r darganfyddiad yn Halachan wedi tynnu llawer iawn o sylw at sut mae hyn wedi ail-ysgrifennu hanes masach y canoloesoedd yng Nghymru. Nawr, os gael yn mynd mlaen yn fyr nawr, jyst i siarad am y pethau pwysig i ni wneud yn y cymunedau, a un o'r rhain yw gweithio ar blaenoriaethau Llywodraeth Cymru trwy brosiectau penodol. Mapio ein treftadaeth yn brosiect arloesol sy'n ymgysylltu ac ystod eang o unigolion a grwpiau o gymunedau a chyfyddau amrywiol i gynnwys y straeon a'i llefydd arbennig nhw yn y cofnodion amgylchedd hanesyddol. Fe wnaethon ni ddatblygu'r prosiect hwn mewn ymateb i gynllun i gweithredu gwrthiliol Cymru, ac ni'n falch iawn o gysylltu â chymunedau newydd drwy wneud hyn. Mae gennym raglen allgymorth fywiog sy'n darparu profiadau unigryw i bobl bob oedran ledled Cymru. Rydym yn gweld archeoleg fel offeryn ar gyfer cynhwysiant cymdeithasol ac rydym yn mellio adnoddau arbennig i ddysgu'r cyhoedd am archeoleg a hanes Cymru. Mae gan archeoleg drwy ffordd neu gilydd y gallu unigryw i apelio at ystod eang o bobl waith beth o'i chwydran, eu cefndir, neu addysg, ac mae gan Heneb gynnig cryf iawn yn yr ardal yma. Walle rhywbeth arall sy'n wyllt yng Nghaneb na rai o'r cwmnïau mawr dros y ffin yn Lloegon. Drwy gydol y flwyddyn, rydym yn cymryd rhan mewn gwyliau fel yr Eisteddfod, digwyddiadau cymunedol a diwrnodau agored. Bydd yn unig yw'r digwyddiadau rydym ni yn eu trefnu yn ddiwrnodau allan gwych, ond mae'n hefyd yn helpu weithredu'n perthnasoedd a chymunedau yr ydym yn gweithio ynddynt, gan gryfhau eich hunaniaeth leol a balchder mewn pleitardus. A'r perthnasoedd hyn yn hanfodol er mwyn gwarchod yr ymgyrchedd hanesyddol. Trwy weithio gyda'n gilydd a chydda llif gwybodaeth ddwy ffordd, mae sefleoedd yn cael eu gofalu amdano gan y gymuned. O'r lluniau mae John wedi dangos ynghynt, byddwch yn gwybod bod Heneb yn croesawu gwirfoddolwyr ar ein cloddfeydd. Credwn bod hyn yn helpu lles unigolion trwy fod yn rhan o'r dîm yn ogystal â'r
beth amlwg bod nhw allan yn yr awyr agored yn gweithio. Mae gwirfoddolwyr hefyd yn ased i ni, nid yn unig yn y maes, ond yn y swyddfa hefyd wrth reoli data, ac rydym yn gwerthfawrogi eu cefnogaeth yn fawr iawn. I aros ar llesiant am funud, mae gennym raglen helaeth o deithiau cerdded a sgyrsiau archeolegol drwy gydol y flwyddyn. Mae darlithoedd traddodiadol yn y dosbarth yn ddiddorol, ond mae tîm alltymorth Heneb yn hoff iawn o fynd allan a pobl i gerdded i weld y dragharau. Mae prosiect arfordir yn neud drwy Rain Cymru yn enghraifft ardderchog o hyn. Mae'r arfordir yn amgylchedd dynamig sydd yn newid, fel welon ni yn Dinas Dinlle, yn newid yn gyson trwy erydiad dymutur weithiau a hefyd newid hinsawdd. Gallwn ddatgelu a chuddio safleoedd o ddiddordeb archeolegol, ond gall hefyd ei difrodi neu hyd yn oed ei dinistrio. Mae byddin o wirfoddolwyr gan Heneb yn cofnodi a monitro treftadaeth arfordirol yn hadrodalol. Cawsant hyfforddiant gan archeolegwyr proffesiynol a nawr maent yn casglu a chofnodi gwybodaeth newydd yng nghofnodion amgylchedd hanesyddol Cymru. Mae'r wybodaeth yma yn amhrisiadwy ar gyfer datblygu'r cofmedion, yn enwedig ar adeg can bod risgiau tywydd eithafol ar gymryd ac effeithiau hir dymor newid hinsawdd ar waith. Ond os yw gyda chi aros dan dew, rydym yn cynnal diwrnodau archeoleg gyda siaradwyr arbenigol yn darparu sgyrsiau ar o'r archeoleg rhanbarthau diweddarol. Mae yn dydd archeolegol nesaf ar y 4 o Hydref yn Aberhonddu, os hoffech ymuno â ni. Mae gennym bresenoldeb ar-lein wrth sy'n tyfu hege, a dyma lle byddwch chi'n gallu darllen newyddion diweddara o'n sefleoedd cloddio. A sio fi dilyn ni ar y golen sydd ar y sgrin. Ac yn ychymant o gloddio'n digwydd, mae'n wirioneddol bwysig ein bod yn rannu'r wybodaeth mor eang a phosib. Mae'n hympwyl prosiectau a difeiriadau yn dangos mewn amrywiaeth o gyhoeddiadau gan gynnwys cylch lythyrau misol ac yn cyffronnau academaidd gael cylchran Cymdeithas Hanesyddol Sir Benfro. I gloi te, os ydych wedi mwynhau beth eich wedi clywed heddiw am waith archeolegol Heneb a gymorth yng Nghymru Cymru, beth am ymuno â ni ac yn ei ran yn ei gweithgareddau'r trwy bod yn aelod. Yn aelod sydd wedi gwneud dim ar ein gefan. Rydym yn elusau'n recws ac hefyd yn gwerthfawrogi roddion elusennol unigol ac etifeddiaethau. Os ydych chi'n rhedeg cwmni falle, beth yn ystyried Heneb fel partner elusennol corfforaethol, neu greu cyfle i staff i wirfoddoli, neu trwy fod yn noddwr. Gyda'n dilyn gallwn mae cymaint mwy, a gallaf gadarnhau y bydd gymau yn cael ei buddsoddi mewn mwy o ymchwil diddorol i ddatgelu hanes Cymru a mwy o waith cymunedol mwyn ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf o archeolegwyr. Diolch yn fawr iawn am fod gyda ni heddi. Byddwn ni o gwmpas am beth amser tu allan gan bod darlith arall yma yn dilyn ni yn gyflym. Do'n ni allan tu allan a os oes gen i gwestiynau am Richard Nichols, am Eryssa Lam a Siaradwr boi gyda ni, a hefyd nifer o ymddiriedolwyr eraill. Felly, croeso mawr i chi ofyn cwestiynau ni, a diolch yn fawr eto.